Perintah deka nentuka tiap iku rakyat ke beumur 18 taun ke atas deka ampit magang betuchuk vaksin COVID-19. Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan madah, ketegalnya Perintah Sarawak mega bisi numbuh ke chara walk-in ngambi ke ulih ngelengkas agi pengawa meri vaksin lebih agi di menua pesisir. Ko ia nengah caranya mensia mayo ulih betuchuk dulu lalu ngeregister nama nangkan kenya. Ia berjakuk bunyinya maya ngabas serta nyuak ke pemeri CSR Recorder ngagai Palan Meri Vaksin PPV Institut Latihan Islam Malaysia ILIM Jakim Lawas kemari. Nambah kejakuk ia, ia megak madah perintah belak nambah ke mayu agi PPV bak selampur negeri Sarawak yang kaum di Lawas. Kelimpah harinya, PPV mindah bisik digagak bak genturung pendiau engkau panjai ke jauh di menua pesisir. Dato' Amar Awang Tengah ti megak kaban Kunsi Negeri Adun Bukit Sari madah ke nakak ke dia tu bisik 19,162 peranak pelilih lawas udah nerima vaksin dos keterubah lalu 4,377 ikut mujur nembuk ke dos kedua. Berbagaunya pemeri CSR Recorder ke berungkus RM155,190 disuap kemayanya yang kaum barang bakal ke diayan ketu.